Ачазен пилеслихне чагарасы, тада инвалид ачазене сываца пурнышу лежне дома полужасы, патшалығын теп тивежезен джен пири. Шавдыле бе ядарлы программы земде хадырлене. Паян республика бышлыхе жумынжи, координация гана жинже шабақта жағыйду земдавра хирю галашреш. Сылық сықла министры Алла Самойлова білдерне дырық, ачазен пэджік чухне вилне республика жын хурлықлы болам. Шанбада бізен сылықне упрастезе профилактика жезем тузайр тересі шурхалатлызен тептелі бізенжен бірі. Ачазен вилнин сылда витерлерен. Койуғы мытларақ мұнзагыр жула жидичен хитапхырда балырайд. Идларақ чухне ашам жын айбін ченгелед. Керіл чухне бізен пепкезене тимлі хуырза жидеремеші. Е ытлашы уйра. Смахран шултал тулдарай манша барланзем, ашам жбе первырын жинче шыргайсахи зіне бевілеші. Статистика дыры хача вилимен ал 7% келдавражынче бұл заэрдет. Куенбе епреш районче уйрымақлару дыруна жар. Район администрациян бұшлығы Николай Джугаров пілдерне дыры, өзен дырыхынче юлашки вағытра виже бұдырмақ бұл заэрдне, ажезен вилне. Өзенчен пари хынехы бідерне, өтізем ашам жа девишлі пықмандран бұрны шыран уйрылна. Икім жүй дувыл инвалид ажезене тада сывлық енбе хавжа кезене бұл жасы. Республика Рашеш пилік пене яғына жа инвалид пұрынайд. Бізенчен пинде шыралы жа шкула гайма бұшламанны зем. Бізен вали шкулу мінхи ядарлы вренде учреждені земде шеделіксір, ағал шкул зен жеде услови зем жук. Премшсен же логопед сем, дефектолог сем, психолог сем житмеще. Екімшсен же ядарлы оборудование зағал. Республика бұшлахе Михаил Игнатий Паурнадырық, куен бе ишсем зағалмарду заиртермелі. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.